O préndelo ya de una vez. Es que hasta ahí no alcanza mi mano, güey. Se va a incendiar. No, prende el papel, prende el papel. Mejor prende el papel. Prende el papel y del papel se prende esa cosa. Servilletas, prende más rápido. Prenden en chinga servilletas. Fallé. Sí se puede, sí se puede. Métese ahí. No la pone locote, pone locote. ¿No tienen más de esas cosas? Están abajo. ¡Excelente! Todas voy a hacer. Los trabajos de todo semestre. A los trabajos de todo semestre hay que aventarlos. Nuestros miedos. Esperen. Yo imprimí un proyecto que no tenía que imprimir. Lo puesto. ¡Ay, míralo! ¡Es que Hola. Hola, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú? Cansada ya. Mucho tiempo. La metemos. Los miedos. No te preocupes. Wow, se ve bien padre esto. Lluvia. ¡Fogatada! Wow, se ve bien chido esto. He said one day. Sí, claro, como está bien.